Mijing tabiriba khwaipun makpu image TV na taramna okchabuga loinana Rajesh Kumar na khurumjari ngasigi maruiba pauda Manipur bu tangdu laitaba phibam da puraknanaba center ga wari sanabada yaningdam singi mathakta ain gi oiba thabak laukhatpa horakadore haina MLA KS ibomchana phundokre Career Counseling ki thoram ama Advanced Volunteers Organization na sinduna pangthokre Hangjing Khubamlen amadi Kauburu Khubamlen kaba yahalu haibagi Moirang da miyam gi khongchat chatkri Loinana jahi manga gi matung da Myanmar da ngasi ahanba phase gi vote thadana khre Mapung oy pau lobirasi Manipur bu tangdu laitaba phim ama puraknanaba center na wari sanabada yaningdaba singi mathakta ain gi matung ina thabak lokhatpa horakadore haina lamlai SC gi MLA KS ibomchana phongdokre waphamasi Manipur State Rural Livelihoods Mission MSRLM gi mityeng makada Gender and Social Coordinating Committee na sinduna Imphal East ki Sabungkhok Community Hall da pangthokiba Child Marriage amadi domestic violence ki awareness thoronga mai leinana phongdokhibani thoronga mai leinana KS ibomchana makha takibada haukiba December 13 da center na sinduna hana unaba yaramdraba maitei amadi kuki MLA sing yauna punna mifam pangthokhiba adu tangdu laitaba puraknanaba hotnabagi thoksul amani tangdu laitaba hanjilaklaba matungda Purup suna yawba miyam gi lengak ama soidan lakani tangdu laitaba puraknanaba hotnariba asida yaningdaba kaya yawri makoi sing adu center na akhanna wari sanaraga yanaba puraknanaba hotnagadori yanaba purakpa ngamdragadi makoi gi mathakta ain gi oiba akanba thabak paikhalakani haiki ruroi adumaina akoina marupna kanano yengnabana kanano ade akoida kai toi thoannaba irang jilu sindanaba silibsina kanano haibase koi munna khangtokna bhona se khangto akanda aran ba mido moyi mata lokhatpan thabuk action lokhatpado aduna koi amatu oine lepse Irabot Foundation Manipur amadi Samram Mamang Ikop Ningthau Laibung Anina Khusamnaduna Soil Health ki matang nomagi awareness program ama pangthokre thoram adu Irabot Foundation Manipur ki President KS Gopen amadi KVK Thawal gi Soil Scientist Dr. W Jitena Resource Person Sing Oina wangangki thoram adu ki manung channa saruk yakiba Samram Hyanglam amadi wabugai gi longmi humudra mangarom da soil card sing su yenthoki Advanced Volunteers Organization ABO Kakchingwari Ward number 2 na sinduna haurakliba angang nahasing amasung mahiroi singna tungi punsida mai pakpa mi amamam oinanaba kari kari hotnagadage haibagi matangda career counseling gi thorom ama pangthokre Kakchingwari Chabal Pareng da leiba Kakchingwari Community Hall da pangthokiba thorom aduda mayang lambam uma caretaker councillor ward number 2 Kakching Municipal Council na thorom mapu oina saruk yaki thorom aduda akhang ai sing oina Sanjembam Selomi Senior Councillor amasung Director SS Career Solution amasung Professor Nomaithem Rajmohan Hana DM University Imphal gi Vice Chancellor Oiramba Anina wangangki thorom aduda wangangkiba Sanjembam Selomi Senior Councillor amasung Director SS Career Solution na hai aikoina angang ama magi ithok charakpa lam aduda mai pakhananaba hotnabada mama mapa oibasingi achobu thodang lei haurakliba angang khak counseling pibana ngasidi yaraktre mama mapa oibasingsu counseling pibagi tangai fadaba matam adu oirakle haina phongdokhi
Manipur hana palamba state lenga ka hojik panliba president rule gi lenga ka kari su khenaba leite Manipur hojik thokliba irang asi India lenga nasu khangsin usinadana kari su nachungdana leiri aduna Manipur da fresh mandate ama loduna athuwa matamda election pangthok piduna anoba lenga amagi makhada Manipur da santi hanjin hanbiro haina all Manipur nupi marup ki president Sanjembam Sarojini na phongdokli wafama singasi December amadagi hauduna thabum amasupna all Manipur nupi marupna sinduna chatharakliba marfu taruk suba nupi lal ningsing thoromgi manungsanna kakchingi CPI office ta pangthokhiba thoronga mai leinana phongdokhibani thorom aduda thorom mapu oina president AMNM S Sarojini, District President Y Ibetombi, former President AMNM Y Ibetombi, Vice President AMNM L Sumatiwala, Working President M Saki Amadi, Senior Leader Kakching Area Nupi Marup Y Radhena Saruk Yaki. Nasi thorom aduda saruk yakiba miyamna amatto oina yanaduna sahi ani makhai helaba Manipur gi irang athuma tamda loishelu December tha phawbagi manungda IDP sing masa gi mayumda hanjil hallu National Highway da athuma tamda free movement yahallu haiba demand ahumsu lengak da demand torokli sing tharokpa aduga sinjau paiba sing karbar wala sing amandi lenga ka kusam nari ba kambuna adumai taro ka thodu thol ka man pur praja sing anga ko khana war ma matamda nupi sing haunaru ba naidana Jananeta Irabot Ningsinglup Kakchingna Thamagi Aroiba Nomaijing Kudingi Kakching Kaitel the Labor Irabot Park the Leptana Pangtoktuna Lakpa Tasi Mapau Kangminasi Ekoigi Thoromda Dhanamanjuri University Vice Chancellor Oirambadagi Potharaba Professor Dr. Nomaitem Razmohonga Wariwatai Professor Oza Razmohon ki punsi amasung experiences saiba hiram da pangthok kiwa thorom aduda Khatrimayum Surjit President Jananeta Irabo Nexing Luk Kaksingi Thauchu Puriba aduga environmentalist na yumbu oiduna wari watai sanaki thorom aduda Professor Dr. N Razmohona mahaki punsi da thenarakiba awanungai amasung mahakna DM University da Vice Chancellor orakiba amasung Potharaba matungda oirakliba punsi warigi matangda wafam kayasu phongdokhi tungda plus viewpoints on Kakching fast and present our agenda for 2026 haiba hiramda Yangkhom Rajendra President Kakching Bazaar Business Welfare Association KBBWA amasung Dr. Thokchom Ojit President role Kakchingna magi oiba wakhalon sing Phongdok naba amadi chaknairaba aiba kayana saruk yaduna saireng saidinaba amasu pangthokhi akoina makhata ne kari hapin leidoi no it is Razmohon effect I was secret I don't know singre ba admai to start sakhi bane ba there is ladies okay yamnai ujana hujiki tawba Rotary Club Imphal Rotary International District 3240 na mapung oiba thaudang lauduna Regional Institute of Medical Sciences RIMS Babina Diagnostics Sija Hospitals and Research Institute RNR Oculus Amadi Sena Atlas Organization Kakching Wariga Puna Kusam Naraga Nomugi oiba free mega health camp ka loinana organ donation awareness campaign ama ngasi Kakching Wari Khunjang Fat ground da leiba Kakching Public School Kakching Wairi the Pangthokre ngasi pangthokiba campaign aduga mai leinana Rotary Club Imphal gi President Githau Puriba Dr. Thinguzam Bijana Phongdorakpada pangthokleba camp amadi Rotary Club ki routine program gi manungsanna pangthokpani hanadagi hauna sahi amada anirak ki Manipur gi tongan ba ana layeng da khara sothaba mafam khanduna camp asi pangthoktuna lakpani Camp asida tongan ba department tarani thoi romgi Dr. Kayana layeng chathabada natana cancer eye sugar yauna lemna test tawbagi khudong chawa phangan baga loinana lemna hidak langthak singsu phangan gani haina phongdorki handak sahi asidadi yamna maru oina RIMS ka khusam naraga miyoibada anoba punsi ama pinanabagi wakalonda organ donation awareness campaign amasu pangthokani miyoibana Laikhidraba matungda aikhoigi organ asi kathok lamduna atopa mathau taba mioi kaya gi punsi su kalamsi hainasu appeal torki
ngasi campaign aduga mari leinana organ donation ki paujel puba cycle rally emasu rims tagi lamtharaktuna khunjangpat ground kaksingi medical camp pangthok phamda thunglaki rally aduda saruk yakiba mioi singna lamthung pham yorokpaga medical superintendent rims Dr. Sanjib amadi secretary Sil Labor Employment and Entrepreneurship SLEE Government of Manipur Nomaithe Bandana IS na harau taramna oktuna makoibu pongning thawat pikhi rally aduda that can save life then give no buying no selling of organs and tissues share life to save lives your final gift life support this is organ donation hybrid singba poster card singsu painaki ngasigi mega health camp aduda medicine eye dental ortho na singba kaya yauna mioi chani yankai henbada layang chatakhibaga loinana mathau taba hidak langthak kaya su lemna phanganki thangjing khubomlen amadi kauburu khubomlen kaba yahalu Manipur governor na pikhiba thajaba khudakta thabakta onthokadabni haina lengak taksinduna ibudau thangjing phamnaiba chairap CPPKT ANUAL MAMPIL SKL VVF KMKKL KM KEM KAL IDM thangjing seba mandal amadi Federation of Homi Masaloishing Bishnupurna punna khusamnana sinduna ngasi moirang da miyam gi oiba khongchat ama chatkre miyam gi oiba khongchat adu ibudo moirang thangjing laikol-dagi hoduna moirang bazar fawarba matung moirang lamkhai fawarga ice nilamani ngangkhalampak sports complex moirang da pathungpham oikhi miyam gi oiba khongchat aduga mari leinana Federation of Homi gi president sapampa nina phongdokibada kuki singna Manipur gi mafam kaya makhoi gi puwariga sagonarapani thangjingbu thangting Loktak pu tonganba mabing ama thonjinduna makhoi gi lamni Manipur si makhoi gi lamni maitei di saidang lakpani ibadau thangjingbu kuki dagi moirangna munkhibani haibana singba haijinba ngamba machin thiba kuki sing asi miyam pumba thengnabada awaba thengnaminari ngasi chatliba khongchat asi Manipur thugaina na bahotnari ba kuki singi bayok ta chatpa khongchat ni ipa ipu singa thambiramba irei pak iramdam aikoi gi ngamkhai asi kannana bani aikoina awaba kaya khangduna thengnari ba asi ipa ipu singna thambiramba laifam leng sing kanba ngamdrabadi aikoi hinglubagi kanaba leite haiki Indian National Congress ki chamagani pusuba mapok kumon thorom tongan ba Congress ki office sing da pangthok na bagom ngasi Khambo Block Congress Committee na sinduna Thawal District ki Wangbal da leiba Congress bhavan da su pangthokre thorom aduda District Congress Committee Thawal ki President and Lukhoi Singh Khambo Block Congress Committee ki Working President TS Ibomsa Singh District Mahila Congress Committee Thawal ki President L Ngambi Devi amadi Block Mahila Congress Committee Khambo ki President A Tampasnana athoiba mitung sing oina saruk yakhi thorom aduga mari leinana jati gi mapa Mahatma Gandhi Indian National Congress ki mapa haina khangnariba Alan Octavian Hume amadi Indian National Congress ki ahanba President Umesh Chandra Banerjee ki photo da athoiba mitung singna lusingduna miyam ga loinana laikatuna ikai khumna basu utkhi thorom aduga mari leinana Khambo Block Congress Committee ki Secretary Yumnam Basantan haikibada Congress ki matamda Gandhi ki mingda lairaba singda numit chamani thabak suhananaba Hajakraba MG NREGA scheme haudoktuna miyamda kanaba kaya fanghalliba scheme asibu BJP ki lengak asina maming onthoktuna jati gi mapa Mahatma Gandhi gi photo lokthokani haibasidi BJP masana chachariba dharma phauba masak khangdabani BJP na lengak sason hek paibaga tawning bata tawba leibak asida kangkhong sainanaba jati amaga nuksi nahandaraba amadi yamna communal oiba Hindu khaktagi oiba leibak semgadabani haiba
Manglan da Laibak Tugaina na hotnariba BJP party ni haiki Laibak Sinba Thungba Pangthok Nabagum Thawal Block Congress Committee Nasu Sinduna Indian National Congress INC gi Chamagani Pusuwa Mpok Kumun Thoram Ngasi Thawal Athokpam da Laiba Congress Bhavan da Pangthokre Thoram Aduda BCC Thawal gi President W Ramananda Working President KS Ibohol Amadi DCC Thawal gi Vice President KS Mohindrona President Member Sing Oina Saruk Yaki Lakadurba Chahi Lisingani Kuntaruki February Taretagi Nepal Fawa Telangana da Pangthokadoriba 16th Men's Junior Masters Dibyang Ladies Bodybuilding and Physics Championship 2026 Amadi January Taramasung Taramatoida Odisha da Pangthokadaba 12th Eastern India Men's and Women's Bodybuilding and Physics Sports Championship Lisingani Kuntaruk Tasaruk Yarugadaba Manipur Bodybuilding Team Khananabagi Trial Selection Pangthokre Ngasi All Manipur Bodybuilders Association AMMBA na Sinduna Pangthokhiba Trial Selection Aduda Official Yaun Apunba Sanaroi Taramangana 16th Men's Junior Master Divyang Ladies Bodybuilding and Physics Sports Championship Amadi Official Yauna Sanaroi Marina 12 Mr. Eastern India 2026 da Saruk Yananaba Khangat Kre Singnaningai Oiba Mawongda Laikhidrabi Chanambam Ningol Khaidem Ongbi Chawbagi Misi da Chanaba Kudingmak Fadana Matik Chaba Serapiu Haidana Iram Sifai Leirak Asangba Community Hall da Wakat Mifam Chathakre Wakat Mifam Adu Laikhidrabi Chawbagi Mapam Lamdam Oiriba Iram Sifai ge Miyamna Misi Asigi Achumba Wail Pangnanaba Sem Kiba Je Sina Sinduna Pangthokhibani Wakat Mifam Ari Leinana JSG Convener S Sanajawbana Phongdorakpada Chawbagi Misi asi Mahaki Nupa Yauna Makhoi Imung Manung Generam Gadra Haibagi Chingnaba Lai Maram Asina Police na Lokhat Kiba Chawbagi Mapuroiba Amadi Mahaki Manempo Anigi Mathakta Ningthina Wahang Pahang Sathaduna Misi Asigi Achumba Langlalangjil Puthok Nanaba Mari Leinaba Singna Hotnabiu Loinana Misi Asigi Chapchaba Asengba Achumba Adu Puthok Triba Fawa Laikhidrabagi Asiba Hakchang Asisu Loduna Makhatana Kongjang Kaya Amasu Leptana Sanction Kigani Maram Asina Laikhidrabagi Imung Amadi Miyamna Pamliba Asi Khangna Lengak na Mathok Taba Thabak Lokhatlu Maru Oina State Asida Thokliba Nupida Chathaba Crime Asi Makhatana Thoktananaba Chapsaba Action Lokhat Kadabani Haiki Amromda Chawbagi Mihat Asibu Mari Lainana Department na Ningthina Thigatuna Mara Laiba Kudingmak Pungkun Marigi Manungda Faduna Chairak Piu Haina Wangoi Khaidem Laikai Dasu Wakan Pam Kre Wakan Pam Adu Chawbagi Mapuroi Bagi Mayum Oiriba Wangoi Khaidem Gi Laikai Miyamna Misi Asigi Asumba Wail Pangnanaba Sem Kiba Je Sina Sinduna Chathakibani Wakan Pam Aduda Mihat Pa Puthou Asum Aran Puthok Piu Nopi Hat Pa Yaningde Amadi Mara Laiba Mihat Pa Chairak Piu Haiba Placard Kaya Su Sinaki Asi Wakat Mifam Aduda Saruk Yakiba Singnasu Chawbagi Misi Asibu Akanba Mawongda Yaningdaba Phongdokpaga Loinana Mara Leiba Kudingmak Phagat Kadabani Haina Demand Tauki Loinana Laikai Club Ki Maikaidagisu Karigumba Misi Asida Laikhidabagi Mapuroiba Amadi Marempo Generam Labadi Laikai na Chapchaba Firep Ama Logani Mihat Pasing Sogatloi Adubu Police ki Maikaidagi Misi Asida Tasengna Mapuroi Madi Manembok Senabra Haibadu Miamda Kanghalu Haiki Mugi Marangi Matungina Kari Mumuna Lalam Targadi, Mugi Marangi Matungina Lona Pepa, Nataga, Samazna Pepa, Governor Pepa, Logi Matungina Pepa, then you could move Masana, Poison, Masana, Queen Kai, the getting with Kishilijo. Lengaki Art and Culture Department State Kala Academy 2023-24 gi Mana Pirak Laba Awardee Sing Artist RK Sanayama Amadi Translator KS Ibeton Loinana
Asian Arm Wrestling Cup 2025 the gold medal ani Laurakraba El Citreshur Opagitorom Palem Panto Sanglen all age home and senior citizens for Society Bisnupur Manipur Sinduna Sanglen Asigi Tobul Khojumanda Labor Office Tangasi Pangtokre Torumduda Taubalgi former Upa Adhaksya Ti Nungsi Singh Palem Panto Sanglengi President TS Yaima Senior Citizen for Society ki President TS Ibo Pishakna Athoiba Metunglen Singh Oina Saruk Yaki Thoramduda awardee Mioi Ani Ningtho Khongdagi RK Sanayama Bisnupurdagi KS Ibeton Amadi Kashampat Top Lairektagi Sanaroi Gold Medalist Citreshurda Nat ki Lengan Amadi Kudol Pot Piduna Taram Oktuna Ikai Kumnabu Utki Thoramduda Kumbidagi Kangambam Lingdel Thoibi Pena Kaposangvam Dagi Pena Saisakpa KSA Sobhas Chandra Amadi Yangen Tinba Sanasam Kelena Kamba Thoibi Laikoi Loikum Amadi Loika Loikum Amadi Kongjom da Lalgi Matangda Ishai Sharuk Yakiwa Miamda Uttuna Thoromdu Mapung Fan Kip Thoromduda Ngasi Okiba Mioi Ahum Amadi Akhanaba Mioi Singna Wangangduna Taminaki Tinungsi Singna Hai Manipur Asi Art and Culture Gi Lamda Ina Khunbada Malemda Sakhangari Masi Ngasi Mana Panglakpada Awardee Singbu Opiriba Asigumba Yokat Piba Kayanani Maram Asina Makata Nasu Hotnariba Mioi Singbu Yokat Pada Miam Sangna Mateng Pangminasi Haiki Mioi Basi Taibangi Jiba Kuding Dagi Athoibani Hainaragasu Sagi Wakal Kalakpa Sagi Lisat Salakpana Santi Manglakpani Iramdam Sanalepak Manipurda Art Culture Gi Lamda Miwatpa Laitana Thokliba Asi Senior Citizens for Society Guma Organization Kayana Amadi Mioi Kayana support to Budagini Aikoi Fi Nana Setlaga Jatli Haibagi Wani Sambal Khadaba Achoba Jail Amada Laiba Chap Mana Lakadar Bachahi Asidadi Amana Amabo Ngakpi Duna Wakal Kantaba Ngamba Taibang Sembiba Mapuna Thousand Bishano Aduga All is home Asida Ahal Oirba Senior Citizen Singna Pothaba Laitana Miamgi Yaipanaba Tavakya Paikatam Liba Asi Tagat Ningaini Amadi Miamasu Angamba Takta Mateng Pangnaba Hotaminasi Haiki Laibak Asibu Ningka Tamba Purakiba Lusingba Kayana Sembiramba India Gi Constitution Asibu Panliba Lengak Asina Matapaka Ontoktuna Constitution Bu Kongoi Narakliba Democracy Bulana Sinariba Kaya Asigi Mayokta Congress Party na Lep Dihaina Kumbi Assembly Constituency da Lakadaba 13 Manipur Legislative Assembly election the candidate ama Oinaraba Thorang Tauriba Moirang Tem Megachandrana Pondokre Wapamasi Ngasi Assembly Constituency Asigi Polling Station 29/16 gi Praja Miamna Anirk Suba Oina Angamba Pau Amadi Selgi Matenga Loinana Amato Oina Sagatuna Mateng Pangui Thoram Ama Kumbi Municipal Council gi Ward number 5 ki Kumbi Kangjebung Mapan Mandopta Pangthokiba Mifamda Haikibani 29/16 gi polling committee na Sinduna Kumbi Block Congress Committee KBCC gi President Naurem Bimol yauna Pangthokiba Thoram Aduda Moirangthem Megachandrabu Sogatuna INC da Nauna Yaroklaba polling station 29/16 gi Mioi Singda Megachandra na Congress ki Lengan Yanduna Harau Taramna Okhi Myanmar da hujik oiriba charangnaba nena tadaba film asigi marak sida Myanmar gi military government ki mitjeng makhada laibak aduda chahi manga gi matungda ahanba oina ngasi nomaijing numitta ahanba tangka ki vote miyamna thadana kre ani suba tangka ki vote na lisingani kuntur ki January tang 13 amadi kun manga da pangthok kadabana final result ki matam khangba ngamdri hairi inglisingani kuma thoi dagi Myanmar da General Min Wang Liangna military
coup tawduna laigak sasan paiduna lakibani military government asina electoral democracy hanjin hanba oina miyam da vote asi pangthokpani adubu athing batham khraba opposition party nadi lanmi singna voters singda vote thadananaba kian magi thabak chathai hairi laibak adugi town chahunga kontra gi manungda ngasi town chamaga chupna anida vote thadanaki political party yankai tareti candidate lising madiga Janipan Henbana National Amadi Regional Legislature gi seat ki damak ta thengnari military na sogatpa Union Solidarity and Development Party khwaidigi hena lingba party oina election asida saruk yari hairi sanabagi pau Mata Panthoibe Association MPA Thongaujam Sinduna Ahumlak Suba Ima Panthoibe Trophy 2025-2026 9-a-side state level men's football tournament asidagi Kaching district ki manung chana leiba MPA Thongaujam gi playground da hudokre tournament asi hudokpagi thoram da MPA gi Thongaujam gi MPA Thongaujam gi founder sing Songtham Indrajit na Chief Guest Thongaujam Bir Chandra na President Thongaujam Nilamani amadi Thongaujam Lasmon na Guest of Honor sing oiki team tratok na saruk yariba tournament asigi ngasi ahoba numita Mohen FC Wanguna Lamaidong Mamanglaikai Citizen Club LMLCC Lamaidong bu goal ani soinoda thoikre Mohen FC Wangu gi goal sing adu Jazona 24 suba minute aruna yankai suba minute chankibani tournament asege winner da lupa lakh ama runner da lupa lising humudra aduga best player top scorer best discipline team amadi best goalkeeper da lupa lising ahumgi mana laigani hari aroi bada maroi pau amuhanna Manipur bu tangdu leitaba phibam da puraknanaba center ga wari sanabada yaningdaba singi bathakta ain gi oiba thabak lokat pa haurakadore haina MLA KS ibom sana phongdokre Career counseling gi thoram ama advanced volunteers organization na sinduna pangthokre Thangjing Khubomlen amadi Kauburu Khubomlen Kaba Yahalu Haibagi Moirang da Miyam Gyoiba Khongchat Chatkre Loinana Chahi Mangagi Manung Matung da Myanmar da ngasi ahan ba Thadanakre ngasi gidamakta di paudam pijaba matang asida loishinjare medang tabirba khwai punopo amukka hanna khurumjari